Shalkolo horkolok nasimani yagolo tabli yok shinai ob hai koktama khanawi khatung khajake nokni lamlai mani og maikrei phia khnaka lama majawro tini yogya khatung khajake busana yogmani khanawi tini kola shohorno nayane thangai mani phiaba lama majani simi kipil phanyana nangkha mokolo mukdei te khawana matei yogna hne khanawi thangwa jamani phungni simi chai nanglai kalai gurupadani bihiktai rajibni nukhuni bororok Gurupadani bayap khorok tisai thamra ne chitham seba khanai sanjibni nukhuni boroba pal baksaka thanglai mani phiaba longtre hasani simi kifil phanyana nangkha mokolo muktei te wana matei tamni hulmale tini yongna tongmani yogliya tei saltham salburni ulose yoksinai hnai achumsa koktuma sokpai kya phontei kola shahar biubni bkhaktei lama mazaro bthaglai gurupadani bihik tamu shaka khainai di bini wana ma khukni kongni bisingtino Ini to thang ka jeng aro thang je khobor khana ka taisa tini ngya phone me sa nge ba taisa ki khili ma phang ka norok bupur kai khana mani jen tini no sarok sine borok no hini nai miya horo tha haro thanarong hotira phun khai hor miya horo hara le hoite ei ko ano khai to himal su sahare ang khana ka ta ngai tini fungo nok no police oklang thang mani oboni yakulo police okai nong tamin sakalam ko thang pore kai ko thang ya ko ne phone khalai ka ngai sai ma ka ta tini je liya sei du tin din pore ngan ne khana kai nang tam hai ma tong or ke boi kuno political maila suna kham bagai rok dom te hai rok ma khai kana hai ma tong bai rok ma tong ba bong nei engo kam rok pai ko samur ka ko sungya ko ba hai ma tong ngai te koi din nok nang no bo khai khai te dui tin din nok nang an ne sa le bro ga ba bok si sama ne kam khana ta ngai tau ni wan chung bo hai kiri wi ya tong ba mo hai rok ngai tong kiri wi ma tong ha ta te ta ha te ni ma hin ko sing ya ati rok ngai ta mo bo te dia te ke sai tong ha bo wa na ya di ba apno wa na no kiri wi ma tong ngai date ki jari kha borok tai bo fur sarok na date dok de kha nong ta se phone khai na hin chauta mane date ding khang ka te se sahor na tim chauta